Scala di Mi bemolle maggiore, mano destra, tre tasti neri, Mi bemolle col 2, 1, 2, 3, 4, pollice, 1, 2, 3, 2, 1, salto col quarto, 3, 2, 1, 2, mano sinistra. Terzo dito, Fa col 2, Sol col pollice, La bemolle col 4, Si bemolle, Do, Re, Mi bemolle, Re, Do, Si bemolle, La bemolle, Sol col pollice, Fa col 2, Mi bemolle.